mata aku tahu namamu. Kamu kerja kamu nulia. Oh babu, jasnya ya kari tangi kemauan. Ani berkau dah jokeri kan saya jokeri. 당장 동네 안 밖에 기비가 안 탄다 무슨 기분 kok borok to ke khlainai takhuk butu te porma sungsano yakar thangma bai joto nukhungni borok no kha khamna jak chawi nungui totra thangya thuimu tri thangya obahno khoroksa tipra sangai jati hai kuchung mangpili gasawi tongmani lukorokni mokolo sini jagui tongmani takhuk butu te porma sungsano yakar thangma bai muito khlaimani panda tini khlaijaka bini nogo hekaba nukhungo obahno joto jati gusti rok phaiye jotono o pandano mochang ro phaibai kya joto lukorok no obahno takhu butuni belai kheno entertainment khlaimani belai kheno tokye naithotok tongmani khoroksa tipra sangai atho kirhai kuchung tongmani sini jagui obahno nokhungni ngai tam kok saka khanaina di Oh babu, mata aku tahu namamu. Kamu kerja kamu nulia. Oh babu, jasnya ya kari tangi kemauan. Ani berkau dah jokeri kan saya jokeri kan babu. 당장 동네 안 밖에 기비가 안 탄다 무슨 기분 nungla sangsar yakar thangjanai budu debor mani nungla tam khlai ang budu debor mani bini mama kusu kalaita mama kusuna tini tam khlai mani bin nukhungo tini bini apa bosor sradong las panda bini tini nu ke boto khoroksa mane kok brok tokie heke short film heke kubangma je entertainment je kok brok ni ngai bo khoroksa chati hai athu kiri hai ngai je sini jagi tongmani budu te berma ni tiye ilu korok no bini sak baksa baya rok no tamo tini ni panda no tilu nung tam kok kusana ni musung bini kok kesanam pemukam je bo tini te bo ketang tonglang ke kaham bini film rok te bang ke bini te kop mutam te budu de berma ni tiye ane ang subi bagita খুব দীর্ঘদিন আং বাবাই খুব ফ্র্যাঙ্কই দংমান takuk budu debroma je thui thangnai ni nung tam khlai abi mam koto bin mama kuso tini tam khlai mani bini nukhungo tini ka to bos sradha bini last tai ko ga kai abanya tini lukro thomoi bini samna sing tini khaleja nungle budu debroma ni tam khlai kya ane kai ko nating khaleja tini je bini panda ni tile nung tam kok sanani musung tini last bini bozon chess siapa satu yang bersama satu ni kita coba khusus kita yang ni kita last bersama kita bekerja atau kita bekerja saya kebetulan serada kaya langsung kita pasti mau kak lagi bekerja nungle sini takuk budu debroma ni nung tam khlai bini kaki telai bini kaki bumung ke anjali deh ha kami ke begram background